Ani kita yana ha Barangay 83A, hiton Burayan, San Jose Gym. May-ada yana dinhi maupay nga aktibidad nga ginbubuhat hiton magkalain-lain nga mga grupo nga nagbuburublig para hiton serbisyo ha publiko. Pinaagi ini hiton pagburublig hiton grupo han Rotaract. Ani gihapon in mga katuruod-lain nga mga abogado nga ani dinhi. Pinaagi han Integrated Bar of the Philippines o kon IBP, ngan han National Union of People's Lawyer or NUPL dinhi ha aton dapit. An NUPL, iton presidente yana nga aton igkakahimangaro niyan, hi Attorney Abet Hidalgo. Ngan iton aton mga taga-barangay, hiton Barangay 83A, mismo Burayan, ani gihapon present hira, nag-a-assist hini nga aktibidad, combination ini, may-ada, tawagon ko, ako la it matawag hini, legal mission ngan hin medical mission. Ay, may-ada mga medisina nga ada dida, ha? No. So, kadiyon naton. Amo ini, iton kabutangan, ha? An mga tawo dida, dinhi hiton gym ha San Jose. Oo. Sige. Mabirik kita ngadi, bis kamo ba makakita hiton ira mga, oo, may-ada tinatawag ini nga, ayan. Tinatawag ini nga payong kapatid, ha? Diri an pa, di man, di man, ha? Di man, ha? Ayan. Amo iton. Payong kapatid. Diri an payong nga ginpapayong ko na uran. Payo. Karuyag sidngon baga sasagdonan ka. Ha? Nga usa ini nga sugad nakikita, payong kapatid. Free legal and medical barangay project. Iton dida, ha? Rotaract. Iton baga nag-initiate ini, upod an IBP, ngan iton NUPL. Didi, iton ira didi liwat abre nga serbisyo legal. Dagko it ira tarpaulin. Good morning, ma'am. Ano man, ha? Integrated Bar of the Philippines. Ha? Integrated Bar of the Philippines, libre serbisyo legal. Adi didi nga portion it aton mga abogado. Iton dida mga lamisa. Dida aton mga abogado. Dinhi, damo ini. Kon may-ada ka mga problema yana, hiton imo mga pakiana, hiton parte it pagtaga, nini, parte hiton, an kinahanglan abogado, iton na hi Attorney Abet Hidalgo. Amo presidente hiton NUPL, Eastern Visayas. Pasensya la it iba, kay buhay pa familiar ngaran. Pero ada hira dida. Adi di ba? Mga abogado nira dinhi nga ani dinhi. Aganda maghatag iton serbisyo. Adi dinhi. Adi gihapon dinhi. Amo ini, ha? So, kon may-ada niyo baga mga kuan, pakadi kamo yana, kay temprano pa. Magkulop ini hira, siguro magkulop. Magkulop, magkulop, oo. Oo. Adi liwat didi, iton, di ba nasiring ako kanina, may-ada component hin medical nga kuan, serbisyo ay ini. Amo it mga medisina ini, mga vitamins, mga medicines, adi hira ma'am didi. Oo. Niyan, adi didi. Pag-abot didi, may-ada hito anay didi. Adi, may lamisa kanan barangay. Ano it may-ada dinhi hit lamisa? Mag-aano anay dinhi, ma'am? Registration. Mapa-register anay. Form. Mahatag hin form, iton. Mahatag hin form para makag-proceed hiton kuan, hiton proseso. Proseso. Ayan. Syahan. First process. Oo. Tapos, second. Registration. Kuan gihapon, registration gihapon. Ayan, didi, didi. City Health Office. Oh, ayan, oh, adi didi. Kompleto ini. Adi it aton mga BHWs, Barangay Health Workers, na-assist gihapon hira. Didi, ana amo iton aton. Adi, adi gihapon didi. Oh. Ayan. Tapos, gintitimbang. May timbangan. Oh. Komo kaparte hiton pagkuan, hiton. Ayan, may timbangan. So, amo ini iton activity yana. May mga doctors. May mga doctors. Adi it mga doctors. Oo, man. Ayan aton mga doctors nga adi man it aton mga pasyente. Ha? Oo. Yan. Yana, makadi kita aton mga taga-Rotaract, anay kay hira ini it baga. Good morning, ma'am. Adi hi Sir Matthew, adi na. Baga nakabakante, aton anay dadalik aton kuan. Ito, mga pamakiana. Sir, pwede ka ngadi para mabakalan ta hira. Oo. Sir. Sir, hi Sir Matthew, iton presidente hiton Rotaract. Sir, maupay nga aga. Maupay nga aga. Pwede mo kami maistoryahan ano ini aton activity yana dinhi ha Barangay 83A, ha Burayan, San Jose? So, ini ano nga aton, ano, project yana nga adlaw is tinatawag naton nga Payong Kapatid 2.0. So, actually, ikaduha na ini naton ka tuig nga nagsugad ini nga activity. An aton first year is sa Bliss, Sagkahan. Oo. So, mas damo man gud ang population han San Jose. So, amo nga, hiralat naton naging beneficiary. Oo. So, ini hiya, free legal aid ini. Kaupod an aton volunteer lawyers from the National Union of People's Lawyers, pati gihapon ha Integrated Bar of the Philippines Leyte Chapter. Ngan may-ada gihap kita volunteer lawyer actually from PDEA Regional Office. Ini hira maghahatag ha aton hin free nga legal consultation, mga simple cases, mga simple affidavit, deed of sales, ngan notaryo para han aton mga kababayan nga gusto gihap mag-avail hini nga mga serbisyo. Ngan may-ada liwat kita yana nga tuig, ano, an aton medical barangayan, in partnership ini hiya, EVMC, ngan an aton partner organizations nga naghatag hin mga medisina para ha aton. So, ini man gud hiya nga aton initiative is naka-focus hiya ngadto han peace building and conflict prevention, ngan an disease prevention and treatment han Rotary International. So, kami, Rotaract Club of Tacloban, kaupod an mga Rotaract Club sa District 3860 ngan ha bug-os nga Pilipinas, in usa nga mga organization, volunteer organizations nga nagkakamay-ada hin mga sugad nga aktibidades para mabuligan an aton mga kababayan, kapwa Pilipino, Taclobanon ngan Leyteño, han mga kuan, han mga problema ngan mga issue nga usually nira na-encounter. So kami, ano, very much willing kami and helpful nga kuan, makipagsumpayan ngadto han mga partner organizations, han aton mga barangays and SKs, para magkamay-ada hin sugad hini nga aton, kumbaga, gutiay gad la hiya ngan simple nga aton activity. Ano kita ka oras nagtikang, sir, hiya aton activity, ngan tubtob ano nga oras ini? So, ini niya, nag-start kita 8 a.m. and then ma-end kita alas 3 niyan nga kulop. So, kun hirahinon man an mga available yana, gusto magpanotaryo, gusto gihap magpa-check up, labi na an aton, ano, kay an aton focus yana an aton medical barangayan, an mga kabataan, kay an aton mga medisina yana nga gin-donate ha aton is para han mga kabataan. So, kun hirahinon man, bisan diri ka taga dinhi ha Barangay 83A, bisan kun taga diin ka nga barangay ha Tacloban or Leyte, welcome po kamo ngadi para maka-avail han aton mga free services. May-ada ba kita, Sir Matthew, kuan, special occasion or celebration kay ano nag-aada kita sugad hini nga activity? Kami man gud ha Rotaract Club of Tacloban, ngan ha Rotary, waray man gud namon pinipili nga occasion, ano. Waray kami, kumbaga, sinisiring nga dapat mata-timing. Kun san-o la nga time nga pwede kami makabulig, ngan available liwat an aton mga partner organizations, willing kami always pag-initiate hin mga sugad nga activities. So, diri la po kami ini nagsusugad nga Payong Kapatid. May-ada gihap po kami iba nga mga projects nga nahimo na gihapon han yana nga tuig ngan mahihimo pa sunod nga tuig, with the support, of course, of our partner organizations. Salamat, sir. Thank you, sir. Thank you, thank you. Okay, amo adto an aton pakighimangraw hiton presidente han Rotaract, hi Sir Matthew Palacio, bata pa nga leader hiton grupo nga sugad hini nga organisasyon. Ma'am, good morning. Usa ka nag-a-avail yana hit serbisyo hini nga aton activity dinhi. Ano nga serbisyo nimo gin-avail? Check up po. Check up para kan? Baby. Imo baby, pira edad? 4 years old po. Kay baga ano tiya inaabat? Ubo, 3 days na. Oh, amo ini, amo tini nga bata. Nagmiminulay dog iya, ngaran na po. So, ano it imo masisiring hini, ma'am, nga activity yana? Thank you. Kay may activity nga sugad hini, yawat na la makalibre kami medisina. Kay yana nga panahon, mahal it mga medisina nga paralito. Okay, may libre kuno nga medisina didto. Kun baga iton medisina kinahanglan, may-ada, madadara diretso. Yes po. Oo. So, hain ka na nga stage yana? Nag-ano na? Adi na, makadi na ako doktor for ano na, for check up na iya. Ayan, oh. Sige, ma'am. Salamat. Thank you. Adi, adi. Ayan, nakakadihon ta na hi Attorney Abit Hidalgo, iton aton presidente hiton NUPL. Kay basi naton mapakianhan kun ano iton baga kasayuran, mga legal services nga ginahatag ira dinhi, hiton nga ira activity. Bibirikon ta it camera, tikadton ha ira. Ha? Adi hira didi. Ari. Ano, ma-excuse kita di. Good morning. Ma-excuse la ako, attorney. Mga kuan kami, IBP Leyte. IBP Leyte. Yes. We are IBP Leyte. We are here in San Jose, Burayan, having a legal aid program with the Rotaract Tacloban. also. So we are waiting for the clients to come for any legal advice. And also, we have also a medical mission. Oo. That's the mission of the IBP Leyte and the Rotaract Tacloban. Yan, okay. Salamat, attorney. Thank you, thank you. Kadi talaga, Attorney Abit, ha inyo PL, sir? Barkada ko ini. Oo. Amo ini akon sangkay, kauno ba ini sangkay? Di na ini napakaon. Attorney Abit, ha side hiton inyo PL, ano it aton mga serbisyo legal nga pwede nga ginpapaabot na yana hit aton mga kablas nga mga mulupyo? Well, hi kami, NUPL, ano, inin amon to namon trabaho. Bumulig hiton mga kablas nga mga litigante. Waray pili. Waray pili. Waray pili. Oo. Masundalo ka, ma-NPA ka, ginkakaptan ito namon. Oo, oo. Ha? Kay para ito katawhan. Para katawhan. Amo ito National Union of People's Lawyers. Oo, oo. Dinhi yana, hini, ano nga mga legal, klase legal services iton na-offer naton yana? Legal services man la ito, advice, ganito. Pero, simple, oo. Amo ito may-ada, kuan, may-ada magiging full nga kaso nga pwede ang dulangan. Kay kun may-ada, basta makapasar iton free legal aid program, pati iton IBP, may-ada free legal aid. Oh, I see, I see. Diri la PAO, diri la Public Attorney's Office. Oo. Oo. After ini nga activity, pananglitan, kumbaga, may-ada karuyag magbiling hin bulig, pinaagi hiton abogado, IBP man or ha NUPL, hain hira, attorney, pwede kumadto? One is, pwede man hira kumadto ha IBP office, dida ha may, ano ito, iton Center for Sports Center, di ba? Grandstand. Santa Cruz. Oo. Grandstand. Grandstand, oo. Pwede la kumadto didto. Okay. Now, didto, tatagan nira hin abogado. Oo. Di kami liwat, kumbaga, pananglit, makapasar iton kanan NUPL standards, Oo. Angay hira buligan gud, ginabuligan naton. Oh. Sige, salamat, okay, attorney. Okay. Thank you, thank you, thank you, thank you. Okay, Attorney Abit Hidalgo iton presidente hiton National Union of Lawyers, National Union of People's Lawyers, NUPL, diha Eastern Visayas. So, nagpapadayon ini na nga serbisyo dinhi hiton aton mga abogado. Magkalain-lain nga abogado. Ini nga mga lamisa, kinikita niyo, damo-damo, no, mga abogado iton. May-ada iba nga mga adlaw, pananglitan, human na yana. May-ada iba nga mga adlaw nga karuyag pa niyo magpabulig hit aton mga abogado. May-ada man opisina iton IBP. Ada ha kuan, ada dida ha grandstand, ha Santa Cruz. Ada alam, pwede kuno kamo kumadto para mag-aro hiton mga bulig, legal nga serbisyo, ha? Dinhi. Kay para kamo baga ma-atindiran hin maupay, ngan mabuligan kun ano man nga mga problema hin legal nga iyo mga pagkikinahanglanon. So, damo-damo pa hira dinhi, ha? Adi pa ngani. Kun may-ada ngani imprenta, diretso ngadi, may-ada, ano, may-ada printing, may printer, ha? May printer diretso. Kumbaga, kinahanglan may-ada, kuan, may-ada ig-imprenta, ada dito. So, kumpleto ini didi nga ira yana, kuan, ini nga ira didi serbisyo. Ito naton mga, kuan, mga taga-barangay. Uy, adi baby, naaron medisina, vitamins, vitamins. Hello, baby. Hello, oy, bumati. Baby, oh. Vitamins, vitamins. Ada, gintatagan hit vitamina, oh. Vitamins ni baby. Alright. Oh. Pira ni edad po? 11 months. 11 po. 11 meses, 11 ni kuan, apoy, 11 meses. Yan. Ini mga medisina, oh, mga medisina. Adto na. Ayan. Mga medisina. Okay. Sige. Adto na. Sige. Oo. Yan. Oo. So, amo ini iton kuan. Amo ini iton barangay hall, iton Barangay 83A. Iton Burayan, San Jose. Nakita kamo, ato man ha igbaw, oh. Ato igbaw man, ira karatula. Amo ito, ira karatula, ira barangay gym. Diri na, papakita ko ito yung bug-os. Ha? Yan, para kamo baga makaklaro, maupay, init kabutangan ini. Kon ito dida, kon tikang ka ha San Jose nga area, paraglitan tikang ka airport, no? Maagi ka dinhi nga tulay ha Burayan, ini nga tulay, amo ito, tulay. Tulay man, ligid ito tulay. So, kon tikang ka dida ha San Jose, iton Burayan Gym, adi ha imo tuo. So, paglapos-lapos ko nimo, tulay la ngani, tungod. Iton na iton barangay, ano ito, outpost nira. Tapos ini iton barangay gym, iton Burayan, San Jose. So, amo, nakita kamo at sulod, adto didto iton activity ginbubuhat yana nga mga oras. Ha? Ngayon, pag tikang ka naman ha downtown, tikang ka downtown, iton Tacloban, tikang ka downtown Tacloban, amo ito da. So, tikadi ka liwat ha San Jose, iton Burayan Gym yana, adi ha imo wala, kon tikang ka ha, kuan, ha downtown Tacloban. Oh, so, tikang ha imo wala, iton, kuan, Burayan Gym. Yan. Oh, di kay mawawara dinhi. Kay dagko it karatula. Ito man, oh, Sports Development, ana, man. Sports Development Center, Barangay 83A, Burayan Covered Court. Ayan, covered court. Iton baga official name, diri gym. Covered court. Ha? So, amo ito, ha? Ito na aton activity ngayon kanina. So, sugaron ta la anay, amo ito aton report, tikang dinhi ha Barangay 83A, covered court, hiton Burayan, han Tacloban. Nagpapadayon yana nga aktibidades han kanan Rotaract, han hiton IBP, ngan hiton NUPL, han paghatag hin legal ngan serbisyo medikal ha mga tawo nga mga kablas dinhi hiton venue ha barangay, pero diri exclusive nga mga taga dinhi la pwede maka-avail. Bisan hin-o, basta makakadi yana, tubtob alas 3 iton kulop, kay gin-anunsyo man ini, pwede hira kumadi, matatagan hira hiton kaangayan nga serbisyo. Para hini nga report, ako hi Fred Padernos, naghatag hin report tikang dinhi mismo ha Barangay 83A, Burayan, San Jose, han Tacloban.